était une fois le squelette d'une femme, jadis noyée. Longtemps restée entre deux eaux, son corps avait maintes et maintes fois servi d'abri. Au fil des saisons, il avait nourri coquillages et poissons qui, l'escortant de leur banc, l'avaient creusé, érodé, blanchi. Ne restait d'elle que l'essentiel, ce dont personne n'avait voulu. Squelette, double effrayant, tombé en désamour. Quand elle dérivait seule, portée par les eaux sombres, elle sentait le mirage d'une caresse amie. Un souvenir confus, resté au creux des eaux. Peut-être fallait-il un pêcheur et sa ligne. Une méprise dans la prise. La morsure de l'hameçon. L'envol vers la lumière. L'amour qui redonne chair. L'amour qui redonne chair. Et sans trop y penser, longtemps absente au monde, elle guette un bruit de rame. Ne viendra jamais. Et pourtant, tu es venu. Tu m'as aimé et tout a changé de couleur. Je t'ai rejoint en Amérique. J'ai cru oublier ma vie, mes enfants, mon mari. Combien je t'aimais, passionnément, follement, apesanteur. Oh, que jamais le temps n'abîme nos joies et ne les change en souvenirs ridicules. Ni honte, ni surtout regret, ni remords, ni surtout remords. Conquise puis délaissée, la belle affaire. Et cette tendresse pesante comme un châle de laine mouillée où je persiste à me blottir. Il faudrait t'enlever de moi comme une écharde, t'extraire de mon ventre où tu t'es fichée. Mon bras s'étire vers un souvenir radieux mais ne le touche plus. Là où tu m'aimais. Là où tu m'aimais. Là où tu m'aimais. Tout est englouti. Elle dérive. Le pêcheur a eu peur. Il a vu le crâne jaune. Il est parti vers d'autres prises. Il n'a plus répondu aux lettres. Voici les eaux sombres. Elles grincent. Elles se disloquent. Elles se détestent. Elle est laide à faire peur. Elle s'embourbe et se noie et entend toujours son rire qu'elle aimait tant. Elle a encore plus mal quand elle ne l'entend pas. Mais qu'est-ce qui lui arrive? Mais qu'est-ce qui lui arrive? Elle a en elle le goût de l'air qui peine à se faire oublier. Elle prend conscience des fonds marins, de la surface, de la couleur de l'eau qui fait pression sur elle. Elle recommence à s'habiter.
tout doucement. Et tout lui semble étrange, car son acuité est plus grande. Elle voudrait laisser le pêcheur, mais elle ne peut. C'est que la ligne entortillée entre ses os l'entraîne toujours dans son sillage. C'est vraiment plus fort qu'elle. C'est comme une joie douloureuse, un trou noir qui sans cesse aspire. Elle a son odeur sur les mains. Pardonne-moi, mon âme. Ne bouge plus. Reste là. Il nous faut retrouver l'être qui s'est perdu. Celui que nous formions, toi et moi, autrefois, avant l'épuisement, avant l'éblouissement. Viens dans mes bras, doucement. Pose ta tête, là. Squelette hors de l'eau noire. Image du cerisier dont des milliers d'oiseaux ont mangé le feuillage. Écoute le chant de ceux qui vivent dans tes branches. Écoute la rumeur. Les ailes qui t'habillent, qui te frôlent, qui bruissent. Ceux qui t'aiment et t'épuisent avec acharnement t'ont rendu somptueuse. Donne-moi tes os durcis. Habille-toi de ma chair. Hisse-nous hors des pleurs, hors de tout. Et deviens le pêcheur.